221, 221. A bu Jisu lie chülie. 131, 131, Jisu geinu theja vorya. 188, 188. Jisu kepeleko. Hauha Jihova mhatho. U mhi ki, u ngo zo. Teisozha hau Jihova thuo chüshü. Hau nu u nei mu u nou melie khe. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei teicie kesa se tsiedo kepekrokelie pete kelushüya. Uko Kepenuopfü u khrie di teicie puo pie u tsüshü. U bu kevi kesorho se di teicie hau hanu u nei mu puo kekhrie se lhoupie puo zhapu chü sa shülie thienyü. Tsiedo Niepuu die se kezashüketuo, eno Kezhakituo Belho, Associate Pastor. Baza kese Eli Avinuo Sorhie mu Eli Kekhriengu Solo. Tsali krüta eno Neikrutuo Suokhrie. Tsiedo uko kehou nu chalie chüshüketako deaconko. Tsie uko kerüsuo sede nu tsali khu 169, A ze volie hauha chülietuo, puotei pie krütako tsüshütuo. A kelakelieu nuo, a ze menuo zo volie, a n pie ki ba siro, a keprei tsütuo zotuo, a ze volie, a rütsita rei silo, a ze menuo zo volie, a kelakelieu nuo. Keukemezhie ketuo ki, no a ruopfü keya mu, no ba ro a micie mo, a n ze situo nyü zo. A ze volie, a rütsita rei silo, a ze menuo zo volie, a kelakelieu nuo. A kelhou mha vota rei, Jisu a kawa hiecie. A n zie u kelie sie, a mhidzü sota zotuo, a ze volie, a rütsita rei silo, a ze menuo zo volie, a kelakelieu nuo. Tsie ketho die kephrü eno Rükulhoulie Kire mu Eli Kesonuo Rutsa, kechakecü eno Krüyie Pienyü deacon uko bu kesia so di puotei selietuo. Ketho die phrüshüketuo, Keriekitho thuthe 4, Khusokhu 1 nunu 16. Keriekitho thuthe 4, khusokhu 1 nunu 16. Puo tsü gei diecayieu, Kain mu Abel. Siro Adam puo kimia Iv ze kesiwa, ru puo nuonei pfülie, sidi Kain penuolie, tse puoe, Jihova a khruohishü di a nuo thepfunuomia puo nguliete, idi puo za thopie Kain chülie. Süsierei puo kimia Kain siezeu Abel penuo lalie. Siro Abel tekuo perei, mu Kain lieciemia puo chüta. Situo ru Kain-e puo lieyie nunu puo si se vor rüsuo chüpie Jihova tsü. Mu Abel liro puo koko donu, nuorieko se vor di süko geinu puo suo kevithoko se rüsuo chüpie Jihova tsü. Sitse Jihova Abel mu puo rüsuo rei ngu puo neilie. Derei puo Kain mu puo rüsuo rhu mota. Sitse Kain puo nei mo seta, di puo nou kemeyiepfü puo tsü sie chüta. Süla Jihovae Kain-e se, No kiüdi n nou meyie mu n dzü sie chüta ga? No rei mha puotou chülie ro, n lielie lho me? Derei no mha puotou chülie moro, kephouma n kikha ki zhü zo, sü n mengutuo, derei no sü penyülie morosuo. Süsie Kain-e puo siezeu Abel ki, A vülie nu cu khe, si. Haidi unie cu lie nu ketuo ki, Kain-e puo siezeu Abel ki puo nei mo sier di puo dukhriwa. Sitse Jihovae Kain ki, N siezeu Abel kirapuo ba ga? Siro puoe sie, A si mo, a siezeu kepfheu me? Sitse Jihovae, No kedipuo chüwata ga? N siezeu zie kijü nu a kiezhüte. Tsie no kijü nunu rüsepfüte ho, sü n dzie nunu n siezeu zie lielietuo mekuolie. No liecie sürei kijü mhapuorei rüchüpie n tsülie lho. N bu kijü nu kitamia mu rühouketuomia chütatuo. Sitse Kain-e Jihova ki, Siezha hau a la mesithorte. Noe kijü geinu a huowa di a bu mhodzü ki ba motatuo zie. Ae kijü nu kitamia mu rühouketuomia chütuotatie, mu themia kehoupuorei a ngulie ro a dukhriwatie. Derei Jihovae puo ki, Silie lho. Kehoupuorei Kain dukhriwa ro, sümia gei khepu süde thenie lietuo. Sidi Jihovae mia puo dukhri kewa keprei la zasi puo chüpie Kain gei shüwa. Mu Kain Jihova mhingu ki nu tuota di, vo Eden nhithutsa Nod kijü nu lhouta. Tsiedo Ketholeshü phrüpie uko kezashüketuo, Ibriko 11, thuthe 11, khusokhu 1 nunu 7 ketso phrüshütuo. Puo nha liro 317. Ketholeshü Kesau 317. Puo tsü gei thupie kebau, kepele. Siro kepele siedze ngulietuo ketuoko merütuo baketa puo. Ngu mo zoluo rei situo baketau zo. Ketho zo, u pfutsanuoko rei kepele süu la uko se mezhülie. Kepele geinu teikijü chükelie, Ukepenuopfü die geinu zo cü silie, sidi ngukemoko geinu kenguvieko chü se parlie. Kepele geinu Abel-e Kain rüsuo ki vikuo cü chüpie Ukepenuopfü tsülie. Sügeinu puo se miatholie. Sidi Ukepenuopfü thuo puo mhakhakeshüko puo tuo kelie zo. Süla puo siata zorei puo kepele süu geinu cie rei u rüchüya. Kepele geinu Enok bu sia mo di ze khote, mu Ukepenuopfü thuo puo ze khoketa la, puo ngu mote. Kekreilamonyü puo ze khoketa mhodzü rei, puo Ukepenuopfü nei chülie, ükecü zapu chüshü zo. Siro kepele sa mo di Ukepenuopfü nei chülie kenjü. Kekreilamonyü puo ki kevormia puo ba zokecü, mu puoe puo pfhü kevormia zakhra chüshüyacü pele morosuo. Kepele geinu Noa rei vorketuoko ngu mo luo tsü nu, Ukepenuopfü puo tarhokeshü dieu silie, mu tarhokeshü dieu ze di ru puo chülie, puo kinuko kelalieketuo la, süu geinu puoe kijüu pejowate, mu kepele la puoe kemiatho kayieu chüte, tsüketso. Therie nu kenei teicie kesa Jisu Khrista kelakelieu za nu peteko kelhou seyawe. Peteko keze kenu rei ba di a bu Niepuu ki dieca puo kenie a mezhie melou shütuo mo. Kekhrie n chükepfü Kepenuopfü, tei mu kijü chükeshüu, tsiu sünu ketuo pete pethe pelhoukeshüu, mu rüguo seketuou, hie themia nuo hatha chü zorei, hie kephoumamia zorei, no hieko bu tsiedo teicie kesa, teiso kesa, bavüdo kesa ze di, kelhou kesa puo sedeketuo ngukelie la n pezie we. N du teisozhau vote, n züsie teicieu, 2023-u hie mhodzü ki nu tuote Niepuu. Mu tsie rei hie mhatho mhachüko chütsilie mo, chütsilie mo, chütsolie mo, chü kekrüzhü zo. Hieko kelhou nu thenu kesuo, kejü ketsopfü, kechükenyü, tsiu meli mekuokecü teisozha hurei ze kese we. Huomia u ruopfü kelhou nu mha bu kemethuo puo mhie, n ketsi kevi, n kekhrie kelhe metha mo di teicieu pevowata ro, no sümia bu tsiedo teicie kesa ze di n nuneu methacie. Hieko kenei Christmas rei neiliete Niepuu n pezie. Tsie melie hieko se kelielieyakezha Jisu a khriethorkecü dze a le pesükeshie ki, kiüdi kephoumamia a la puo bu kemezhielie shi, puo u kekhrie si u ngo zo, thiesie rei pu tha zotuo, puo u kekhrie si tsolie lho, a Niepuu a khriethor zo. Dieliekevi dze hau hieko ya chükeshü la n pezie Niepuu. Hie kehou ngumezhie, hie tsüphrü pete bu teicie kesa ha ze di, teiso nhie hie melou nu, hie kenei tsali kesa puo chütuo thienyü. Teicie kesa ha ze di, Khrista Ruopfü bu hieko phicha pete nu hieko khruohishü, siro kesuo dzie nunu hieko rüguoshü, mu Niepuu, n ki hie mezhie meloya, chümo kelhou nu, tsiu ruopfü kelhou nu rei no hie pete kikru rüguo rükhieshücie, kelashücie. Hie Khedi kehou nu, thenumia rei thepfumia rei krotho, khriesarü nhicuko krotho pete rei, kere cha u thetse nu n zapu chükeshüko la, kethezie pie n tsüyawe. Voketa teicie 2023 teiu nu, kemesa kiya kekra pese rüguo pie, hieko ketsü la n za tseyawe Niepuu. Hie kehou ngumezhie, kikru kemetsü hako bu, khunhie puo sier, n kehou theke rorie lakelie chücie di n kiya mezhie meloya. Kijü nu theja, teigei theja pie, u kikru kechukelhuo chü penyi pekrashücie. Niepuu, no hie donu themia kekra, miavimia, thenumia shierei, thepfumia shierei, khriekesamia shierei, kekra pese pie, hie kinyi chü kevorko la n pezie. Hie donu missionary themia parkelieko la n pezie. Cie rei hieko ngumezhie pese sashücie, ketse sashücie. Puotei kevi, teicie kesa theja bu, hie donu chü mu nyü kebako chü keshürhoshücie. Ketsa kechie chü kebako rei khruohishücie. Tsiedo keze krodi chü n rüsuo keba peteko ruopfü tsopfü va phishücie Niepuu. Mhathochie chükelie n ketho kerhei die phrükeshü chücü mo Niepuu no jashücie. Kelieko la n pezie, süla voketuo pete nu n ruopfü chathapie hieko tsüshü, hieko khrüshücie. Khrista kijü nu kelhou teiki, puo sie kemedziko, puo pelekelieko ki, ruopfüko nie die zeketa la nie nei hie, nie za thupie teigei zhüketa la nie neiliecie. Tsiedo hie pastor kezha kituo zhapu nu, n kemesa ruopfü bu hie donu puo mhatho chüshücie. Sidi teicie 2024 teicieu bu hieko kelhou chü kedipie teigei phrükemia chü phreshü hucie. Khrista za nu kekhrie Niepuu mha peteko se a mezhie meloshü we. Amen. Zhapu tsali, Mili 91, eno Neisedielie sachü bu chüshütuo. A melou nu tsali tsa puo ba, Jisu pekhre a ki pu. Thie teiso ha rei puo la ngulie, puo kekhrie kide zha si. Jisu, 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 puo za a nei zo. A menguko ba tsi, puo la a chielietuoya. Puo ki puo a nu suoya shierei, chakha kere chü zorei, puo ki cha kesuo chü zo shierei, puo a ze situo zotuo. Jisu, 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 puo za a nei zo. A menguko ba tsi, puo la a chielietuoya. la vor a zelietuo, kimhu kidiliemia ze. A puo puo keba ra votatuo, a sünu puo ze di tuo. Jisu, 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 puo za a nei zo. A menguko ba tsi, puo la a chielietuoya. Puo la a chielietuoya. Kether di kethodie phrüketuo. Korinthmiako kenieu 5:11 nunu 21. Korinthmiako kenieu 5:11 nunu 21. Kezevi lakelie lietho. Süla hie Niepuu khrüprei morokesuo si di, süu se mia hütuoya. Derei Ukepenuopfü hie si tsi ba, mu a kemerü nie rei nie nunu hie si baketuo pele. Siro hie kenyamia mhieta zorei, süu Ukepenuopfü la zo, morei hie mecie tuorei, süu nie la zo. Mu puo mia pete la siakewa la, kehoupuorei rheituokezhako uthuo u la monyü, u la siashü di rheisieketau la lhoukecüu zo. Süla themia kehoupuorei Khrista nu bata ro, puo themia kesa chüte, mha keweko jüte, harie mha pete kesa phrete. Mu süu sü Ukepenuopfü Khrista geinu kijüu bu puo ze kezevi lalie. Sidi mia kejo kemuko se mia pejo sa mote. Mu kezevi lakelie lietho-u pie hie pelewate. Pete, u la nu kephouma si motuokecüu chüpie kephouma chüwa, sidi u bu puo geinu Ukepenuopfü kemiathou nu u ya nyilie. Kemesa kiya puo se kepesishüya. Enoli Zhovituonuo Solo mu Eno Khrievikuolie Solo unie nuou Kevin mu Mhasilenuo. Unie Doshü zha 5, 2024, thehesie keba 1 ki Sithekema C Ground, chü mo kedi ma, hau nunu puonie kemesa kiya chütuoya. Kikroe u tsüphrümiako bu, chülekevimia bu vo di, japie puonie tsüshücie di, uko kieshüya. Tsie mia kra pfhe puo, nhicuko kepethako ki rünyülietuo. Tsiedo, Kepenuopfü die se kezashüketuo, uko Associate Pastor Eno Kezhakietuo Belho, puotei pie puo tsüshüya. Kepenuopfü uko khrie di, uko bu teicie kesa puo pra laliete. Kepenuopfü theja la, Kepenuopfü thezie ba, mu u kenei, Kepenuopfü u khriekeshü kenei hau se di, kepelemiako pete petsoshüya. N zü sie teicieu nu, nie kehoupuorei ba hurei hie liethomiako la cha, mha kevi chüpie hieko tsü. Kesekecü ki nieko thezie tuo di nu ra derei puotei huo nu kese tuonhie ba rei kese mote, phone nunu rei kepu tuo ikecü rei lesie derei kezie ngu di kethezie liro ikecü merü di nu puotei tsolie mote, derei puotei hau nu hieko la cha, hieko khriekeshü pete peziekecü se di kezashü. Teicie kesa puo pra laliete mu themia pete rei cithie teicie hau nu zokecü we, lhou pevi kuoshütuokecü, n zü sie teicieu chütei chütsolie mokecü huo nyi rei, süko chü kehielieketuo, chü pevi kuolieketuo, mu cithie teicieu we lhou pevi kuoshüketuo, kemerü se di teicie kesau pralie nhie kecü pele. Kijüu rei puo mhicie, puo mharhü, puo kemerü sü süki baya. Phou puo la sie liro phou kesa sü, phou kerieu ki lhou pevi kuoshütuokecü merü. Mhasi tsatie kherei sürüle kuolie tuonhie kecü merü. Kemeduonya sekecü tsatie kherei se sikuo chü kehie kuolie tuonhie kecü rei merü. Sorho sürhei metsa mekhro kuoreilie tuonhie kecü rei merü. Phou kesa puo sie liro phou kerieu ki lhou pevi kuolieketuo merüya. Mu sükemhie di themia kelhou nu rei, teicie kesa puo pralie liro, voketa teicieu ki lhou pevi kuoshütuo, mu silietuo ikecü pie puo mhicie puo kemerü chü di lhouya. Themia kemerü we hamhiekecü ki ba. Derei kemerü hau we ketho mo. Kemerü hau we realistic mo. Kekreilamonyü uko themia kelhou mehoshü liro, voketa seyie dzeko phrüshü liro, themia kelhou dze nu ngukelie, khunhie puo khunhie puo ki vi kechü si zhü zoya mo. Khunhie puo khunhie puo ki sorho mimie si zhüya mo. Sikecü monyü themia kelhou mehoshü liro, mia huo zokecü we u sorho sürhei thachü mimie zhüte. Mia huo zokecü we mhadzü mimie zhüte. Seyie dze, thiedzü seyie dzeko phrüshü liro, uwe puotei puo nu kuo se sier zo. Puotei puo nu vi kechü sier zo. Derei ra latakecü tei nyi, thachü latakecü tei nyi. Mu sikecü la themia kemerü, puo kelhou nu puo seyie puo rüna bu vi kechü si zhükecü hauha merüya rei hau we ketho mo, realistic mo. Jisu Khrista kijü nu vorkecü ki zo shierei, hau we ketho mo we kecü rei thapie uko pekieshü zo. Kepenuopfü nuou Jisu Khrista kijü nu cükecü ki, puo puo kediba, teigei kediba nu ba di, sü vawa di kijü nu cü, puo thuo puo chü pedzü tsishü sidi kesia rei ze kese. Sü vi kechü zhükecü thapie pekie mo. Derei thachütakecü rhei puo thapie pekieshü. Derei Khrista seu geinu puoe zayie chülalie. Mu puo rheilakeshie hau geinu themianuo kelaliekecü ukoe süsü si mu kepu vorzhie. Sikecü la thie Khristamia puo chükecü nu, u mhaleu, u kemerü bu ketho nu ba mo tsü shie, u mhale u kemerü bu realistic mo tsü shie, Kepenuopfü gei jataya, Kepenuopfü gei rünu motaya. Themia kelhou nu vi kechü se zhüketuo, teicie puo pralie ro n zü sie teicie ki vi kehie tuolieketuo, sü merü di nu lhouya we zü sie, lhou kekrüwalie vi, Niepuu we sidi mhachüya mokecü la. U thachüko nu u phou se shierya, thachükecü ze kese reitaya. Ibriko leshü, nhü Ketholeshü phrükeshü pfü phrükeshü du, thakie se se di pushü. Abel kelhou dze se pushü, Enok kelhou dze pushü, mu Noa kelhou dze pushü. Hakoha phrüshüliro, thie themia kelhou hamhie zhülie, mu hamhie morosuoliekecü sikecü salietuo. Kijü mhale mehoshüliro hamhiekecü puo nu rei ba sa. Vi kechü si zhüketuo puo merü. Mu haki ha vi nhiekecü, liki ha lutsa teikhe vi nhiekecüko chü kesa pie, hateikhie puotou ba nhiekecüko, hatsa teikhe puotou ba nhiekecüko, vo tsü teikhe kuo ba nhiekecüko, haki ha kuo ba nhiekecüko chü kesa pie synthesis, mixture, haha chülie di, kijüu we ta pedzü zhü morosuoliekecü nu le se di nu lhou zhü we. Derei kepushie pulie, kijüu we sikecü kemerü puo se di lhou zhü zhü chakhrie, süu we realistic mo zo, mu Kepenuopfü sidi mhachüya mo. Ketholeshü nu u ki pukecü kemerü sü kedipuo ga, hope sü kedipuo ga kecü mhatsa kenie nunu u ki pushü. Kemerü puo liro, metsü mokecü, morei khrukhre mokecü kemerü hauha pushü. Mu sü liro vo di Luk thuthe 6 khuso 24 hanu phrüshü liro, sikecü thakie puo ngulietuo. Prisa pie mia thepukecü pie sikecü dze puo thupie bakecü ngulietuo. Mu prisa pie mia thepukeshü nu, puo krü ngulalieketuo merü di pie mia thepuya. Puo pra puo sü huo nyi di pie mia thepu liro, puo krü mu puo pra puo süko sa di ngulalieketuo merü di pie mia thepuya. Derei ngu tuolieketuo süsü pulie re. Süsierei thakie kekrei puo lieciemia puo dze pu lakecü nu, Ketholeshü nu lieciemia dze pu lakecü nu, cievakeshüu we, puo liekeshüu, cievakeshüu bu puo si rüchülieketuo, puo si vülieketuo merüya ikecü dze rei ngulie. Derei lieciemia puo kecü hauha si pevi kuotuo. Puo cie prukeshü hauha kehou chü rei puo si vülietuo, theshülietuo kecü puoe sü pulie re. Khrukhrekecü sü ba mo. Sikecü la Ketholeshü kemerü dze pukecü kerieu, kemerü nyiya di khrukhre mokecü kemerü puorei ba ikecü thakie hanunu pushü. Ibriko leshü nu kemerü dze pu, siro kepele siedze ngulietuo ketuo merü tou baketa puo idi pu. Mu kemerü hauha liro khrukhrekecü kemerü te. Khrukhrekecü kemerü hauha liro, Kepenuopfü pelekecü geinu, Kepenuopfü se u Niepuu kecü geinu, Jisu Khrista se u kelakelieu, u rhakelieu idi puo pelekelie, haue kemerü, khrukhrekecü kemerü idi Ketholeshü u ki pushü. Ibriko leshü thukeshü we kepele dze pukecü nu, kenuo tsatie pu sakerkecü nu thupie zhü di uko ngu salie. Puo thukecü hauha liro, kepele tsa vacha teishüketuo sünunu thushü mo. Definition of faith hauha khashüketuo nunu thu mo. Derei kepele sü hamhie ho kecü puo leyakezha kro puo se di kezashü. Mu puo pushükecü dieu geinu, kediu puo kepu sashünyü. Kepele sü kedipuo ga, kepele sü ngu morei pele batakecü. Ngu morei, the unseen, ngu morei pele batakecü. Si mo di pele bakecü mo di, ngu mo di pele bakecü, hau we kepele ketho idi pu. Sikecü la Khristamia kepele liro, si mokecü puo pele bakecü mo. Derei ngu mo zorei si tuotakecü pele bakecü hauha se di kepele, khrükhriekecü kepele idi pu. Khrükhriekecü kepele hauha liro, Ketholeshü nu, uko chathakecü, themia se di thakie chükecü kekra rei nyi, mu Ibriko leshü thukeshü we pusakecü puo die pu puo. Judamia rei, Gentilemia rei, puotsa Juda kemomia rei, Niepuu die phrüyakezha, Ketholeshü keviu phrü di nu silietatuo. Kepele kelhou nu lhoutuokecüko, Ukepenuopfü pele di lhoutuokecüko, u ya suota mo zo le. Mu u we themia mhi ngu ki, u ya suokecü kemhie. U kelhou teiki, u ya suokecü kemhie. Derei history have proved them right. U kelhou dzeu phrülakeshü shiki, uko we Ukepenuopfü pele tuokecü, hanu uko ya suota mo zo. Uko pele tuokecü hau we kethota zo mu puotou zokecü, uko se shie nu, uko kijü nu ba moketa shie nu, uko dzeko phrüla mu sügeinu sikelie, uko pele tuokecü hau we ketho zo mu puotou zo le, puotou tho zo le kecü sü pie phrüyakezhamiako, thedze se ha siyakezhamiako pekie lakecü, Ibriko leshü we sü kekhro lakecü hanu ngulie. Khristamia puo chükecü nu sikecü la, kepele se di lhoukecü, ngu moluokecüko, sitsi sitso mokecü mo di ngu mo zorei sü pele di lhoukelie, Khristamia puo kelhou nu meyie sete. Kekreilamonyü, Ukepenuopfü u ngo mhatho chükeshüko, kepele sa mo di süko pie u theja chülie kenjü zokecü la. Ukepenuopfü tei kijü chüshü. Ga menie, teirako, khunuo, khrüthemvü hakoha pete chüshü. Siro puo nuou, puo nuopfüliu Jisu Khrista bu kijü nu tsur di u phusu chü di siashü mu rheila siete. Puo pelekelie geinu kechachie kerhei ngulietuo kecü, hakoha kepele sa mo di nu pie u theja chülie kenjü zo. Sikecü la kepelemia puo kelhou nu Khristamia puo chükecü nu kepele hauha meyie se. U ngo mhatho huo medzülie vi we tsü sie, Ukepenuopfü chükeshüko medzülie vi we kecü sie kepele sa morei vi. Derei u ngo mhatho, Kepenuopfü dzie mhatho, Kepenuopfü themia la chükeshü hako we medzükeliepfü mo, mu sünu kepele sa morosuo. Mu kepele se di u theja chükelie, Kepenuopfü u khriekeshü, siedze puo pie ukecü hakoha pie u theja chülieketuo we kepele geinu zo. Uwe ketho zo. Khristamia puo kelhou nu we, siedze puo kemerü puo bakecü hanu we sü penuo mimie mu sü le pie u nou me mimie zhü zo. Derei realistic mokecü liro u kelhou nu vi kechü si zhüketuo, morei sorho mimie si zhüketuo, morei kuo mimie si zhüketuo hau we realistic mo. U mhicie morei vo lu tsatie khie Niepuu u la kese pie keba hau zokecü we sü penuo mimie zhü zo ketho we, derei kijü nu kelhou ki we vi kechü si zhükecü hauha merü we tsü sie sü we u se walie vi, u kedo walie vi, mu sügeinu we Niepuu gei rünu mokecü jakecü rei pesie walie vi. Thie kepelemia puo kecü nu realistic kecü, kepele ha kedipuo sikecü si tuokelie sü puo la mha kemeyie puo kecü hanunu si pevi selie we. Ketholeshü nu u ki pukecü thakie se di nu, themia se di thakie chüshü. Mu kerieu liro Abel se di thakie chüshü. Ketholeshü, kerieki tholeshü hauha phrüshü liro, puo dzürieu Kain unie rüsuo chükecü dze ngulietuo. Kain mu Abel unie rüsuo chüpie Ukepenuopfü tsü. Ukepenuopfü Abel rüsuo lielie, derei Kain rüsuo lie mote. Mhatsa kekrei thu se mo kikecü puo la Abel rüsuoliete shikecü. Ketholeshü nu pukeshü liro, kerieki Ketholeshü nu pukeshü liro, Abel we kevithoko se vorkecü pu. Mu süzo kemo sie, mha kekrei va cha lakecü, puotsa kekrei pu lakecü ngulie mo. Derei Ibriko leshü we pukecü liro, Kain we rüsuo chüshü, derei Abel we rüsuo chükeshü hau we puoe kepele nunu rüsuo chüshü, mu hau la Ukepenuopfü Abel rüsuo lielie ikecü Ibriko leshü we sidi pu sapie bakecü ngulie. Abel rüsuo chüpie Ukepenuopfü tsükecü geinu, Kepenuopfü nei chülie, Kepenuopfü khrie pfülie. Derei puo zhakhra meho la shie liro, kijüu kelhou kitsatie nu leshütuo liro, puo zhakhra vi phi zo mote. Kekreilamonyü puo dzürieu bu puo dukhri lawa. Puo dzürieu puo ngupie puo rote. Puo dzürieu puo ngumetsüte. Kain we puo siezeu Abel ngupie puo nei mota, mu sügeinu kedukhri thezie pekrukecü, pesie sakecü ukoe Niepuu die nu phrüsa vokecü ngulie. Kemiatho kelhou lhoukecü ki, kedietho kelhou lhoukecü ki, kepele kelhou lhoukecü hanu, hateiki rei zo mu tsie teiu nu rei zo, Kepenuopfü kepele lhoukecü nu, kijü nu rhiu nunu letuo liro, hoki puo u ya suokecü rei mhieta zo. Sorkari lietho puo pfhükecü nu, dietho di pfhükecü mu dietho mo di pfhükecü nu, hoki puo dietho kebau puo ya suotayakezha rei nyikecü ukoe süsü si. Kijü nu kelhou ki, dietho miatho keshü, Kepenuopfü kepele nunu lhoukeshü, u ya suokecü rei mhietaya zo ketho. Derei uko Abel kelhou dze phrüsa liro, vor di Ibriko leshü nunu puo dze sikelie puoe pusakecü nu, Abel rüsuo, kepele rüsuo chükeshü geinu, puotsa Kepenuopfü pele di lhoukeshü geinu, siekelhoumia bu nu tsie ha ketso rei puo kepele se di nu, thakie kevi chü di nu, ketarho kechathalie zhü. Sikecü la kemiatho kedietho lhoukeshü hanu, uwe, puotei puo nu we u ya suokecü mhie. Derei dietho mu miatho di lhoukeshü geinu, u nuonuo, u tsünuo, siekelhoumia thejapfü mu chatha pevilieyakezha, Abel kelhou geinu ngu pevi selie. Khuso 6 nu, Ibriko thuthe 11 khuso 6 nu, siro kepele sa mo di Ukepenuopfü nei chülie kenjü. Kekreilamonyü puo ki kevormia puo ba zokecü mu puoe puo pfhü kevormia zhakhra chüshüyacü pele morosuo. Ibriko leshü thukeshü we die hau sa pupie bashü. Kekreilamonyü themia bahurei hateiki kepele kro zokecü we, thie Kepenuopfü pfhüliro ngu tuolietuo mo lho ga? Kepenuopfü pfhüliro puo u khrieshütuo mo lho ga? U bu puo ngulietuo mo lho ga kecü, kenoudokecü tei puorei nyi. Sikecü la Ibriko leshü thukeshü we pukecü liro, Kepenuopfü pfhükevormia puo ngu tuolie zotuo, puo zhakhra kevi ngu tuolie zotuo kecü, puo die puko mvü kemetishüketuo la khuso hauha thusashü. Thie uko Niepuu pele, Kepenuopfü pele, Jisu Khrista siedzemia chü di lhoukezhü tei hanu, kijüu bu u süta u sekecü taliekevi rümotuo zhükecü tei puo. Mu thie dietho miatho shükecü geinu, Kepenuopfü u khriekeshü puo pele di lhoukeshü hau, hauha khrukhre mo mo ga idi kenoudotaliekevi tei nyi phre. Derei Ibriko leshü u ki pukeshü kemhie, si tuolie zotuo, Kepenuopfü ngu tuolie zotuo puo pfhükevor ki, Kepenuopfü pele di lhoukeba sie, u zhakhra kevi zhakhra ngu tuolie zotuo kecü, hauha kekhro la pie uko kecü die puoe. Enok dze rei pushü, mu Enok dze pukecü nu puoe kesia ze kese motakecü, ukoe Ketholeshü nu phrü vo ro ngulietuo. Keriekitho leshü phrüshü liro Enok dze süsü ngu pevi selie. Puoe Ukepenuopfü ze tuo, he walked with God idi pu. Mu Enok dze pukecü nu, mia huo hamhie di Enok dze rei pu. Enok-e kephoumamia kecü themia kro puo ze kekrotho di lhou shie. Kephoumamia kelhou puo nu lhou. Derei puo zokecü we, kephouma kelhou hau lhou mota di nu, krie khro parkelie, repentance, thenu rüdikelie, kelhou hauha se di lhoute, sikecü la Kepenuopfü ze tuolie puo, mu Kepenuopfü puo ze sie teigei siete kecü süsü pushü. Mu hau geinu pusakecü puo liro, Kepenuopfü themia khrieyakezhako medzü baluo di zelieya ho kecü sikecü puorei die puya. Kekreilamonyü themia sü thenu süpfü ha phichü se sielie ro, phichülie liro, kijü suo bakecü hau bu nu puo se keciwalie vi. Kijü kephouma kijü hau bu nu puo se kedowalie vi. Mu puo ruopfü pekawa rei lie vi. Sikecü la medzü baluo di nu, Kepenuopfü u khrieyakezhamiako medzü baluo di u zelietaya ho kecü die sikecü puorei nyi. Sikecü la Enok dze kepu nu mia huo pukecü, Enok we medzü baluo di nu Kepenuopfü puo zeliete, Kepenuopfü puo khriekecü la. Kijü bu nu puo se keciwa nyü mokecü la, puo khie mhu kephouma kelhou themia kekra si di lhouzhü mu, rüdilieketuo kelhou lhouzhü mote. Enok rüguolieketuo la, Enok pekulieketuo la, Enok khriekeshü la, mu Enok ngupie puo neikecü la, Kepenuopfü Enok zeliete. Puo bu kesia ze kese mo di Enok zeliete idi nu, Enok dze pukecü nu, mia huo sidi puo dze pukecü rei ngulie. Kekreimia huo pusakecü, Enok dze pukecü nu hamhiekecü rei ngulie. Enok we Kepenuopfü ze tuo, he walked with God. Sikecü la kesia ze kese rei kese morei, puoe Kepenuopfü ze tuota zo. So it makes no difference. Hauha mha kekrei phi mote le idi nu, Enok dze pu lakecü sikecü rei ngulie. Kesia, hau rei mha kedipuo kepushünyü ba. Themia kekra, kesia sü kedipuo shikecü pukeshü ki, kesia sü sitsi si tsolie kenjükecü, kesia preiliekecü, kesia sü merieliekecü, themia kekra u nou le ki situoya. Mia huo la zokecü we, kesia sü therhielie kenjü ikecü rei pu. Mia huo zokecü we, kesia ha u pha phrishüte. U chünyüko geinu, kemezhie kebako geinu, u pha phrishüte ikecü rei puya. Hako ha rei u we, mhara puo nu morei mhara puo nu, morei puotsa puo nu morei puo nu, ketho zo. Derei Khristamia la zokecü we, hako ha kezhatho mo, hako ha kemeyietho mo. Khristamia la zokecü we, kesia geinu, we Kepenuopfü penuokuoliete. Kijü hanu kelhou ki, mu kesia kesekewa sie kemedzüshü liro, kijü hanu kelhou ki penuokuo vote, Niepuu penuokuoliete. In the presence of God, Niepuu ze puo chü parlieketa, Niepuu ze tuoketa, hauha, Kepenuopfü penuokuoliekecü, kesia geinu penuokuokelie, Kepenuopfü penuokuokelie chü, mu Khristamia la zokecü we, hau pie puo tsayieu chü morosuo. Enok we kijü nu kelhou ki, kesia ze kese moluokecü nu zo shierei, puoe Kepenuopfü ze tuo. Sikecü la puothuo kese rei kese morei Kepenuopfü ze tuota zo. Mu thie kepelemia puo kecü nu, kesia ze kese rei kese morei, Kepenuopfü ze tuolieketuo pie puo mhicie chükecü, Kepenuopfü ze tuolieketuo pie puo kemerü chükecü, hau pie puo kemerü chükecü mese. Mu teicie kesa puo prakelie ha ze di nu, thie kepelemiako bu hamhiekecü puo pie u kemerü chükecü rei mengu. Mia seu pie thakie chükeshü, Noa se di thakie chüshü. Mu Noa kelhou mehoshü liro, hateiki puo se, puo kelhou teiki puo se kemiathomia puo di nu pukecü Ketholeshü nu phrü vo ro ngulietuo. Noa teiki themia kelhouko mehoshü liro, Kepenuopfü puo nou suotakecü dze thupie shü. Rünou motakecü dze thupie shü. Puo dzie mhatho hakoha suothortakecü la, Kepenuopfü rünou mote. Kepenuopfü puo nou suote. Sidi pekawaketuo, puo dzie mhatho hako pete pekawaketuo, mhale rei nyitakecü, Ketholeshü nu phrü vo ro süsü ngulietuo. Derei Noae puo mhie ki miathokecümia puo chülie. Puotoukecü kelhou nu lhou, puotsa kepele kelhou nu lhou bakecümia puo chülie. Mu sikecü la, Kepenuopfü puo mharhü kekrei puo pekatsiwaketuo mota di nu, pekatsiwa mo di nu, puo mharhü kekrei puo sela shierkecü ngulie. Mu hateiki, Noa kelhou teiki zo shierei, Enok teiki kemhie themiako suo se bate. Kepenuopfü khrüprei nu lhou ba mote. Mu ukoe Kepenuopfü kepele kelhou nu lhou mokecü la, Kepenuopfü se Ukepenuopfü di lhoukecü nu ba mokecü la, hakoha lhoukecü nu lhou pesuo mimie, lhou thachü mimie, mu zisuo vi mokecü kelhou lhou di nu Kepenuopfü nei mo chü. Themia kepele kelhou nu lhou mota zo shie, kesuo bu u kebi se di nu thachü mimie votaya, suo mimie votaya, sidi nu petsukecü, pejokecü krapie puo kelhou gei shülieya. Derei themia puo miatho bakecü sie, puotsa kepele kelhou nu Kepenuopfü pele di lhou ba zo shie, Kepenuopfü khriepfülieya. Mu mhakere kepeka vokecü ki zo shierei, Kepenuopfü sümia kelashü rüguoshüya. Noa teiki themiako, Noa ru chükeba hauha kre. Kepenuopfü Noa tarhokeshü, mu themiako bu rüdilie morokesuo, keriekeshü, warning khakeshü hakoha se di pu zo. Derei themiako sü sanyü mote. Noa rübei Kepenuopfü pfhe rünyülie. Noa rübei Kepenuopfü pfhe kholie, sidi puoe Niepuu khriepfü di nu puo kelalie. Noa dze pukecü tei hanu, kerieki pukeshü Enok, morei Abel unie dze pukeshü ki kediu puo meyakuo bakecü rei ngulie. Kekreilamonyü Noa-e kepele kelhou puo nu lhou bakecü la, puo kinuko, puo nuonuoko rei sütapie kepele kelhou nu shülie. Mu sikecü la, puo rübei zo kemo puo kikru kelashütakecü ukoe Niepuu die nu siliete. Themia puo Kepenuopfü pelekecü, ketho chü di nu, thenu thetho chü di, khrükhriekecü kepele kemerü hau se di lhouya we tsü shie. Puo thuo puo kelhou nu rübei zo kemo, puo kekhriemiako, puo kikru rei süta rüguo pie ketho nu shülieya, sidi süko rei kelalieya. Sümia bu rei ketho silie, Kepenuopfü pelelie di nu, pejokewau mo di nu, kelakelie pie u vie chülieya. Mu Noa zo shierei, puo kelhou teiki, kepele kelhou hau se di nu, puo kikru rüguo khruohiliete. Puo kelhou teiki puo ru puo chüshü, mu ru hauha liro, puo kepele zasi kemeyie puo, puo Kepenuopfü gei khrükhrie batakecü, Kepenuopfü merü batakecü, zasi kemeyie puo. Puo teiki themiako zokecü we, Kepenuopfü tarhokeshü dieko rünyü nyü mote. Derei Noa we puo kikru ze di nu, Kepenuopfü tarhokeshü dieko rünyülie, sidi puo kelalie, puo kikru kelalie. Teicie kesa puo praliete we uko, mu therie nu pukeshü kemhie, u pete rei, mhapuo merü, vi kechü vi kehielieketuo puo, merü phre zhü zo. Derei hako we, Khrista kepele nunu, morei Kepenuopfü khrüprei nunu mo tsü shie, mhakipuo nunu rei u kemerü u kepele süko, puo ma nyilie lho zo. Jisu Khrista pele di lhou, mu u kemerü u kepele pie Kepenuopfü gei balie tsü shie. Niepuu gei jata mo di nu, vi sorho ba rei, thachü mezhieta rei, nyi ba rei, dzü ba rei, Niepuu theja nu lhoukechü lhou pevi mimielietuo, Niepuu penuo mimielie zotuo. Niepuu bu japie uko pete tsü, mu kepele kelhou se di lhoukechü phrekeliemia chü thienyü. Tsie mechü tsali khu 224, 224, Jisu u ngumezhie cü hauha chülalietuo mu puotei pie krütako tsü lashütuo. Kejo kemu ki rei Ukepenuopfü uko khruoshü di, uko bu teicie kesa hauha nu vor di puo theja nguliekecü la, kethezie pie Ukepenuopfü tsüshüya mu, tsiedo kerüsuo nu kepekrokelie pete, kenei mu nune bu nie kehoupuorei ze teicie hauha pevociekecü se di, Ukepenuopfü ki u mezhie melou mu süha u kechau. Uko tsiedo puorei kekreikecü nunu, sier hanunu zhapu chükeshü, ke u ba nunu zhapu chükeshü, kehoupuorei zhapu kerünyü pete theja ngukelie pelewe. Tsie keze di mechü kecha chülietuo, kechakecü nu we teicie kesa puo ngukelie la kethezie pie Ukepenuopfü tsüshü. Siro teicie kesa hauha mha kekreikecü rei chüketuo, u mhatho kekreikecü rei rhü ba mecie, derei uko mha pete ki rei kepele hauha geinu lhoushü morokesuo. Ukepenuopfü ki u mezhie meloulietuo, pete keze mechü kecha chülietuo. Kekhrietho Kepenuopfü, n kekhrie ngukemezhie kiderei zha si. No hieko bu teicie kesa hauha ngu lakelie, hieko n ki hieko mezhie melou vorkecü, no hieko ngumezhieshü ro, teicie kesa puo pie hieko tsüshü ro, Niepuu hieko nei di Niepuu n thezie tuokecü, hieko kecha nu rei teicie hauha la cha vor. Niepuu no n ketsi kevi nunu teicie kesa hauha pie hieko tsüshüte. N pezie we Niepuu n kekhrie ngukemezhieko la. Kepelemia tsiedo ler di n zhapu chükeshüko, online nunu n rüsuokebako, Niepuu hieko bu teicie hauha pie kenei kekhrie nune teicie puo chüliecie. Thedzü keku puorei bu Niepuu hieko kepele chü ketha chüwa hiecie. Derei Niepuu hieko mhathoko nu hieko khruohishü, teicie hauha hieko bu se kemesa pie n rüsuo puo chüshüliecie. Dietho mu miatho di lhoushülieketuo, kepele nu n khrüprei nu Niepuu phicha puo n penuo kuo laliekevi, no hieko kepele chü penyishücie. Tsiedo hieko ler di n rüsuokelie hauha nu, Niepuu no puorhi kekreikecü nunu hieko rüsuoko lielieketa hako la kethezie pie n tsüya. Niepuu hieko n mengu di lerkecü mhie di, no japie hieko tsüshüte. No hieko khrieshüte. No hieko kepele chü penyishüte. Hieko kevi kekuo nunu teicie hauha pevolie kenyü, no hieko kekhrie geinu, mu hieko bu n nuneiu geinu lhoutuokecü geinu hieko nei di teicie hauha pevolie vi we. Teicie hauha hieko mia puopuo kecü kelhou hauha bu n mhodzü nu rüsuo puo chüliecie. N kekhrie ngukemezhie bu hieko melou nu tuo si tuokelie chücie. Hieko n khrieya, mu Niepuu, no hieko kekhrieko rükra di lhoushü morosuo we. Kepenuopfü, hieko haizo di, hieko mhathoko tsilie di, la hieko ketie geinu hieko thetse ra votie. N Kemesa Ruopfü, n nuneiu bu hieko ze tuoliecie. Jisu za nu chashü we.